Kau kinda baki kenda tu kina na lini matau vale na mata vina kanikua na ada ni nanda turang kina lolo matale ngani nanda turang na mata vina kanikua kau sa tau na posa ni babi na vinak kina posa ni kinda baki ki kenda kensar enda sema tiu mai na mata vina kanikua vira na senga ngai muri tiu mai kau kada buta talcunga na kinda baki levu kina kada bude vina ka levu ki vira na mata vina kanikua dana senga ni wile da vira o ira era sema tiu mai na Facebook kena YouTube enda kota ira bati kosa ni kinda baki ngo onda kinda baki ira tiko na da loloma nonda turango chisu karisto koda utukira na baka bina ki kenda kala sara na mata bina ni konda baka ni tatu na loloma ni Kalou ki kenda na mata bina ni kuasa basakan kena semberangan indana sulena ngauna bi kanda bilu taki mina dapo mandendo na masu ki kenda na mata bina ni konda sangoleva na Kalou na masu uluna ulunda bombo na masu kimni saka coba na tamai kimami bakalo malangi na Kalou ndina Kalou kau na Kalou nganga na tamani ngau na tau modu na tueni sautu ngalala ni batu leba na bona ni bakao taki na matani wa hure na vanua rabisinga Kalou ya parama Kalou isake Kalou chakope Kalou kuni mbula ngaba taki kemunika kuni mbula menifa katike bu kuni mbula tika ndendai kuni mbula tinga kata mundu kuni kata kemuni ela bakata la sekemni na alifa sekemni talenga na omeka kuni teki buna kuni na zaba ni vika kelenga ndela ni pura Kalou kuni mbula na lomalangi na vura ka kelenga sa sine kila na viva nua keira talenga era satu kina mami Kalou ki mami sambe maina no muni serawe na matanga bilaka denda kami sambe maina varo koroko na vara moli kina vaka mundu mami sambe mai vi kemi na le van bauti kemi na le dinati kemi kanom ni wasarang profita cerma ya iya ndo nanga ngole biau kado nanga kuniau do sana ngole biau sara mena kuni lo mamdo mami Kalou ki mami main dambe vi kemi na le van bauti kemi na le dinati kemi kuni lo mai kemam kina kuni alu kemam ena matanga binaka ndai usikima bina vaka bina kalewu kibikini vaka bina takitai takila nomuni lolama nomuni vi mararoi nomuni vi tangoma kila ni marimbola ina valevu na singe na noa di tabe ngarabi kina ina valevu na kabe na noa na vika so kemami so taba kia vika so kemami kunea ina valevu na mbongi wami mararoi katangoma kimavi kemni na vale una mataga bina kanikua ke mi so mai vi kemni ke mi zambe ti kemni na mataga bina ke ndai ka ke mi sa paga bina daga tua kila ke vi kemni mami Kalou na mataga talenga ni kua ke mi ndambe na nomuni serao mi mami vaga ninu itakare ni mami bola ke vi kemni ke mami ke mi sa semara tu mai vera parro tu mai na Facebook ke na YouTube mami Kalou ke mi sa zamborani vi kemni mami ndi bola Ledua kira nomuni velu taki na nomuni vivaro taki moni lutaki kemami kapi varo taki tukira ni mami mbola na singa binaka ni kuwa moni zenguba kabaka lonta taka biva tondi taka bivaro taki na valeu na mbola na nomuni tamata na mataka binaka ni kuwa na ndomo kani lo mamni kana wasiana nomuni bosa kemkeza mborani na mbola wiki na mata vale na valeu na nomuni viva sulumi na valeu na vi yalo so koni ndo viva vodokina na valeu na nomuni viva rotaki kina na mbula ngelo mani Kalou ni zengu bani volontar na nomuni bosa na mataka binaka dinga kima mitalenga na varo rongo ngi samaka na voni lo mai mami me lutina nomuni bosa lutukina kena ngelindina vuvo itolu sanga bule so vuvo ono sanga bule so ka vuvo indrawe so baka wasibra ni mami Kalou ikiwa mi raidi kemni na mataga binaka dendai
ke mami kilala tozoko kena winaka ni kani wata kemni na vale wira to bula na baro tu mai na Facebook na matabi na kanenda ina sombuti kemmi wata ti kuna nomuni lo lama nomuni bi paka ngui kila nomuni bi paka ongo sakana ni mami masu na matabi na kalikuwa masu ni wata kere masu ni baro ro di baka moli kina baka mundu ni alo lom do sakana ni mami masu wa misanga ni zubo ka masu ni sakti mami masuta azani mbula zani nganga kada kandi lube muni ko tisu ni mami turanga kada saka meni mami baka mbula meni tisu na kanta sa sula sara na ngonongo kuwa nonda ulagi na matazi na kedua sembera ninda na sula ni buana ngauna tatala obya kita kemi na matazi na kedua dan ada lolo meni nonda turanga kau kira sa nambe wawana no meni tamata mera rongo di kemni karena sulu karena rongo da rabika ni mami na sana ina Nakan to sa boleh nakatan na lubi ni Kalou na mata na kaniko. Ita kanin inabebu kita la Kalou bikin itu na lesoni to sa tarati kumai. Au na tarati na vida nangono na spiritual fullness nanonda vaccine naiti vakayalo. Nenta matu avec chisu. Nambula vivaro tekina Kalou. Nangono ni berni tala na atmosphere and then litio patikina kina Kalou na to nangono tamu. Yana vivaro tekiliu. Dudun mekin to dawi kalau kin to nana makikin dudun men to baro tektel ngaki to baka uklach kuni baka emberti kan nonda baro tekiken da baka tamate andue bavina ni turun me bisha matale na matakani ko to no me tomani kina na buli to na redi tiko mai redo na boli patakila e kai chiku ira ke na la kulo mala erna acknowledge takkan na no nambula wakalo nambula tambu nambula sabsaba erle tuki ne me adona ngona tamu matakila tingali mati tineva who shall not fear thee O Lord and glorify thy name for thou only art holy for all nations shall come and worship before thee for thy judgments are made manifest kachi kuna ve matin tuki derna lakani merli baroko roko merli rerba kana kalo nyoko e kalo saba yalo saba kini mumla kepsa ko ya na kuno enda na le dhabu kini Wambo tana vi baro teknika lu sandun me zaka ya nini kuo. Nangu nongo. Ka tuna rei dana punoni sor was chingan do tikine basum kali mana na tugu mbimbingo. For I am the Lord that bringeth you up out of the land of Egypt to be your God. You shall therefore be holy, for I am holy. Na Veisureti ki vi bambule da kabana kalu weekend na buru-burungo na ngonongo. Ka tukinoko ya. Niwa sa coach ke mdo main na bunu ma HP Mando holy, bata utal nga holy. Mando sabsaba. Mando yalo sabsaba, nyusa yalo sabsaba. Kung ito nandun ito tuguli, menda vivaro tegikin. Kemala sa siyang wala nga niya doba, na nonda papite sumay menta kilangan ni bakuhuli. Head knowledge. Yun na head knowledge. Ya, sari kan bibi menta bakila. Menta translate ka na kilain da sakila. Menta mata natak. How to live in the holy presence of God every day. Kemalango sa siya nga ni nung tabaro te kita tu liwiken da lot tu mai wawele tu nga na lo mani wona siya kabi tu nga ni siya pakanta sanggay self check da sanggay check ta ko nanong sul ni lotu nanong leso ni nong tapos siya nga na vivaro te tu tako chugo na to nenra wana ni to umbula na veshing Holy God and daily surrender.
Betogona yalealo, edun mena lo ken. Patikala was chinkaba, tikineva kenetikinailim. These are they which follow the Lamb wherever we go. We rungo ramurena lam yana biasan kitanga sangoli kina kukwa. And their mouth was found no guile, for they are without fault before the throne of God. Kilango indona ka era holy, shangani dala, era muriana lam yana biasan kitanga salakin. Kango erona yabuni rai, na yabuni bula, me kenda tosa exercise taken to eniki na nikua. Sa vinaka na nonda sa kila tiko na kaenda kila may na iba huli loto may na waso ni Kalou. Sari kambimbi may kenda to adobay nando na level. Kenda to na ve siya kondi na ve miniti. May kenda bakila kenda lako bata chuku ke chisu. Ka kenda to sa tiko na nonay siyaraw sabsaba nonay siyaraw tam. Kaya kenda na ngandra kina. Menda to tiko nonay siyaraw tambo na Kalou. Menda to sarenda na ve sings. Igona rei dango ruan na ibaka nimbula raw tawbi mbasay. Vira na mbula baka bura. They will fight their own way every day. Yana na yabu nimbula tu bura niko. Kentale kalasin dua kalasin ro. We fight our way up. Melihat doba ni tasalita kazaka, tasali banggaran itutu. We always fight our way up. And na bura ko. Yana na natural way to live in this world. We fight our way. Yeah, ninda ve mbula ena buru bakayalo. Menda ve kilai nda ve kanike chisu hebe mbasai. Instead of fighting, we are surrendering every day. Dore na boso rurongo. Yako betarada kina mbula ni ve kani na mbula bakayalo. Siya niko fight, you surrender. Yana ngonisala enda na nganga kina. Innovation. Never kango, mentarin lago batiki chisu, mendalorain di sarviki na dala sing da kuningusun na lasu. Mendana lorain dayalo sabsabach innovation. Dona chini bola tambo na yabu chunin to bakasama. Konan reta mayruki ne ruon na banana nuli butukin. O koengo ko sabaka mamasukin na vikim to na vekani na bukun na loma baka bunga ni Kalou. Monto sulia na ngomundo me mandralimbo na me sabsaba. Me venaka wana Kalou me nomundo isoro kaya. Kila sa buli wachu me nakani buli bola tam. Au no binakata me kaya ngonda na iba buli keda ni bola tam we elure itu gamay na bali tam. Usana tarana kena vida na kena bakasa me na matangani. Right, wili kana kena babalang. Therefore I urge you brothers in view of God's mercy, offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Arit, kaya ko binakata mo holy, o yung kumondo na living sacrifice. This is your spiritual act of worship. Ngona itugtugulew, tugtugun bimbi, yan nararamang ko, ito na rinreda nga may na kinabangnan namin, nabalitam. Kwe holy and pleasing to God. Present your bodies as a living sacrifice. This is your spiritual act of worship. Dona reda na tambo-tambo ni soro to kaya. Be mataka kinavia kaya rona kaya daga chuna tambo-tambo ni soro. Daga chuki na padamburuchi kina sacrifice. Present your body as a living sacrifice. Koya eva kumate, oyu como sacrifice ya mbula. Ya kaya binakati me mbulo iko mo sarenda. Neva kanga ni sarenda taga nonambula. Na isoro ya na visinga. Sarenda ya me kumate. Iko talanga jinanga ni kombula chiku kuna sarenda taka na nomumbula merani baka mate chiku na bika kete chiku bi tona borureda jinanga ni ko living sacrifice do no sarenda taka chiku ko ba mate chiku vida naka ena nomumbula na bishi merani ko holy merani pleasing kina buana Kalou na no mai soro baka yalo abot sama tata rederuna bosongo sarenda kina sacrifice. Retena bosongo sarenda. Meko submit kinandua tal na kokua senandua na vakatuliwan in dua tal. Kena sacrifice the dedication of the entire being to God, dedication to the entire soul, mind and body to the image of God, to restore in his own likeness.
Reta na sacrifice ya siyang talivo indona ka suli keda na nonambula na isor na sacrifice na mataka kena ka uyuko na soul, your mind, your body sacrifice taki me baka matichu kakidengo me surrender tagiti me sacrifice tagiti ko na basing kit ya na non the exercise baka ya non the tirenyo baka ya na elir na dong gitu ra vidi ra exercise go na ninda to spiritual exercise na basing me surrender taki me sacrifice taki our soul, our mind, our body me lasika tagiti ko na yale alo ni bula ni Kalou na no mbula botambu na mbula sasa matani ko to na wale be vida me keda to rani be bagna no mikin do tambora surrender ready na sacrifice go kay tibango. This means the covenant relation is entering into a position with God in which all of his time, talents, influence, and material goods are under the divine direction and control at all times, under all circumstances. Dabang enda takam. Mekita tubakila, we are under the divine direction and control. And a kaki nga enda takam. Gona tona ready to go bidana ulu tangang gona bidana buli sana chumiliu. Kau nita kanina bibu kichukin nakalo. Matai, surrender all to God. Sorba kana loma madiur sukon sukadiwa. Kani voltam. Asala ko baka lele kiliu ko koya. Asa dubu sung baka tambuyuduk. Asa masuk kakaya. Itamangu. Kaya baka raw. Melako tani mandavio na bilongo. Iye mekako nga ni baka nanungulewa. Me baka nga nanungulewa. Oro tambe chikalivar tungo chisu. Turanga ke raro wiki mini kota tani bio nambilongo. Imeka ko ngani ato nanungulewa me baka nganon. Nanona willpower, nanona ingu, nona sabaka me mai sarrendo ko sa mai soro. Kena kenge nona masuko ke lamin tanang ilusi ke baku kota chisu ba tambe chisu me rene tambe chikalivaringa. Na nona mbula bakta mata sa give up sa bimbi na itolo sa singi dola chirawa na kena mush kena raraw da bawibina kau ko ya me kau ngani ado nugulewa me ado ngana no milo ya saranga na yalo ni nonda exercise tarati na nonda mbula bagayang na nonda lewa me yado tuku kina na lewa ni kau kunyado na no mamu kakuniado na non lewan do tan tamate kina no mumbu kena do masu ni turanga tamai kiman me lo malai me pakaroro taki na yadamuni me yado mai na nomuni mating tu me pakasaya tu me sayado mai na nomuni lewa me yado mai na nomuni control na nogumbula nomuni authority me pakatulewa na nogumbula ni sini yango na the willpower me ndava pakatulewa taktuki na nondambula na basing kid. Jesus, our difficulties before we surrender all to God. God's will bring victory. Alright? Kung binakata na victory, you have to surrender. Surrender your will. Nanomu willpower. Nakakuni ba tuluwa tagigo tu endo na kanibulongo. Nanomu will me vaku ko tagichuna basic. Ipiriwa se chini tingin tulsong kalima. Doliwiri ka natikina. Mari ko se walu tingin tulsong kawa. Ipiriwa se chini kabango. Don't throw away your confidence because it will be fully rewarded. Doka ko ni kota tan mundo dinat na lebu ke mundo na kenisa. Asari tugu lebu tugu bibi. Kauci su ko be muria me ka ko ni muria na loman. Me tola tangalungol ngano na kawal tai ka me muria. Kata chune ni vol tambe na tikina be ka tolsu kali me na marika na wasiwan. O ko sa vakai liena no nambula ena marro. Ia o kwa sa marra nambula ena vakailia. Ia kwa sa vakailia no nambula ena bukungu ena marra. Ere?
Ito to kana na niya bikin to matakan ko. Soro ba kana lomam, your willpower, and vision katuranga. O sayan remain matakan ko na lomangu do kuchu bakatanya na lebu naka. Nakakunin richi ko na kuike burubur na lomam. Me bakatuli watagi mai ena nona lewan na kalo. Ena bimata. Sarenda ta. Keni karua. Soro ba kana yangumu. Sa duana no willpower. Kando kaya orto na imbole ni alliance party ni tina usah bakati. Wherever there's a will, there is a way. Belatan sa punong asa chukin na ilom, yung sarani bangole kita na ngo muna no mumbula kinando na kasa nganganrikin na ilom. Baka chukon na taya. Bangole kenta ka drive take kenta na direction ta nganda be kuto kinonda mbula. Yan nando na siya ko. Na nonda willpower ya. Na kinantang-untang ko, may pakarurungot talaga o na willpower pati kinantang-untang. Betali po na ko na untang-untang sa pakarurungot nga na nalomam mo Kaya nga sa lomam sa tawi Kalou kinaewa mo. Libo na ko na nalomam tanto kuta pakatay ni na yangon. Ya kay nagimero kurungo mo rusarenta tagiruro. Nalomam ta may loma. Ni sa andon na pakatula ni alonta ni lomam. Sana kay indon talaga nakanataka na yangon. Sorba ka na yangon mo. Kaya ko sa baka mamasukin na bikim doon na bewa kanya. Era bugo nila loma baka bugo di Kalou. Mondo sulia na yang ngomudo may manra limbula. May sarsawa. May pinaka buwana Kalou. May nomdoy sorba. Baka sorba kiti ko na nondambula. Fishing au binakatami ukachi ko. Go na exercise baka yalo may tataka by the fish. Kako ni nanamal chunga na singatang. May giliba binakita kinanambula baka yalo. Siya nga na singrabando ni binakan niya na singatang. Go na ono baka tachu na puso ko exercise baka yalo da and then pulida men da baka dora na beshi matain cornida wa se dio tingno suka bitu kaya pola ia au sa baka molu muta kana ngu ka baka bombula ta dendo na ngaun au buno bir na tan au nanga imbi waletu kira wala I beat my body and bring it to subjects least by the any means when I preach to others I myself should be a castaway. Sarili kaya bikin ito na leon bubali, bikin ito na siya matigumay na ipolo mata na matagabinakan ni kuwa. Kaya namin da sarenda takan na indre niyang. Menonday sorba kayaro, na manrali bula. Rita na po siya, manrali bula, sacrifice, sarenda tak. Sarenda tak, magkaroon mo sacrifice. Uir na lang, meron do sarenda takan ng rambula. Merniado kina meray manrali, meray sor. Saranda takat na nandambula. Merniado kino iko, batikia mendaro isor. Kakun baka tuluwa taka nangangandag niyaw. Baka tuluwa ti kapula, umanda ka rin ni puno uchi. Umanda ka nandaw punaw. Kaya siya nga ni baka malumulum taka na yangu. Kapaka bombula tak. Ya rin ni puno tubiratan, ya unang gay biwali tumuka ko ni Will. Ya san to natakata pololo. Lama kata-kata natakata ni Kalou uchi kay sing ni Will. Ya taranga nakayala na rinyado bikin to. Meto balance tak kana ni to mbula baka singiraw ni to bunaw ti ko singira to takap tunata ni luto. To singi to siya ni discipline tak kana yang to. Yan doon na chile bole biyaw matanga. To sanga mo trim takati na yung mo tumbali mo exercise baka yang matanga. Mucha sana nuklan sana exercise baka yang. Sana kay pinakikina ng wili bolak tambo nung kanra pa na nung kumasumaso. Rabi rong mo di kita. Na pinakinimbula pa kaya no. Kita to exercise taka talanganan ni tumbula pa kaya. Yaw kila no yaw doon no andong gito may. Rakapiya da letik. Yaw kila binakasar to nga nangono unfit kin nangono kanagin bagali using tiri. Bakakin na nanonda exercise pa kaya. Kina to narinig ko na ito exercise pa kaya. Tarakit na mbula to. Na yalonda na lomanda. Kinto sarili to chumita ke. Na sarenda what they can sacrifice. Kena kerua. The sorba kan on the balabal. Surrender your ways.
kana paswa bal tingkawan tingni sabi na ka bicho na ibalbal ni tamat sa liway ir na nona meda mera vevi na katika go don chikin bol tam toto ngon sabi na kina bicho na non dai balbal no muy balbal igo klara don muy balbal don sing sabi na kana mata icho kene ki madagango sa liway ir na nona meda mera vevi na katika ir mandanga na kem kenda meda edna ya totalmente vi mo vevi na ya tu to kasi bagata kali bunango na non tambulo bukel Santon mantangana kali bunon ta sangaira chuna kenta meta meta vivi na kachi. So nangone ya pala tasar li ba mulmulum tasar non tambulo bakal. Ya ver na kaya ni bolta. Ningoni ko sarende take kina no muy bala buana kalo. Na kalo en atakaba mun rotiko velo mani tiko vivi na kachi kina kemu meta. Ya donna bakana nam tali kemi. When a man ways are pleasing to the Lord, he makes even his enemies live at peace with him. Totoka. Da serrente taka non dei balbal. Kila tu kilatigo na ibalabala. Endo kota bakatani chu no bakambota kena no mulutu kena mubea kan kechis. Keta tondo kile kendo to. Serrente taka no ibalabala ko iko kilani sa kochi bakatai. Una sarangito na vida na mangono saucho. Dona ya usa sing talita tu mena sarangito. No be bataranga mo sarangito balilay. Ele susaranga may na nada bamba. Na bed loose ando tu via. La shika lagi saranga may ni bala makawa. Ay abang ano sa malumtanga mo of tali na TV. Kila ubina kata meu ka menda soro ba kanon di bala. Usa ka ucha usa warta kian do kena borita. No tali ta tu mena sarangito isanran ralu kutiko may. Ya, batin basi kata maya ni main gitu bit. Ya na ibalabal. Doni ibalabal ngone. Kenda mendas kuni bagat tulo wata kikan. Ya kan raw mi ukay lebu kenda lutun ke bitu ni da kamena gitu na singatam. Ya sarang gitu na singatam. Ya na kai bagalolon. Bato ya ningono se singatam bucukin. Dan nunggu bakasa masali ciusar enas ni ucinan rumunisi. Kaya pala satu tobatangan yung sa adala. Ena kaya na ucinan rumunisi. Baka bir na bekanta erduti ko may ina musim be kasi wen yung buk nerdo biang basa Gai kabi ni singat tambu ya sa chi konon rawa kanana no na kani basa. Kila isona non dei bala. E viva kai sini tu. E viva kai ukaya. Au bambo te sobe kem do wor to batu tiao. Saya member cuni singat tam sa chi koran mbakasa mena kaya na ya to main sau cina singat. Ya na rival pala singa ni mdodo. Ya singi barita kan ni ko singa ni bakatambu ya na singatam. To na kita rai nungo na sebe de holy. Ene to nakakede. Kento to exercise ta chungo nento spiritual exercise ngo. Nento vaccinate na kavakayalo. Do na kavakayalo ngo nento mbulati ko na holy atmosphere. Ena venga una to ko sa. Okay. To na rede ke sa sorba kina elonda to sa sorba kina nito to ibalbal. Tabatay. Sorba kan umuwas. Chemia sa wasi tol tikineru. Ninta sa dhala keda nga na kaibunga. Kaya sa siyang ni dhala endo enabos. Sa tamata usi bisar po kwa. Asa raw me buwa me taro ba na yangon na todo. Sangkere de control ta to na yangon ta na usul. Kaya na kininta sa dhala na kale bunga. Kaya sa siyang ni dhala endo no sa tamata usi kare. Tamata usi. Kaya ko sigindo control ta kara na usul. Nga pinakatamdam mo. Bangangal tumandang ilip na ngunay. Ya kan raw kenda na luto ni kubuto. Kenda baka tawuli di mentan dawos. And training and the government pathfinder and seven school. Ono numen dona konteks sa dak dona nungguyu. Kwe top taka mata taki bici na kan kontes ni bos. Pataninda sara baka topo taki maya na bos na bili utak. Ya, kalau bina sono gono mento kontrol taka mandanin to bos. Kakin to bos taka talenga na kain dondo.
was pagbalim-bali was chinga wan chikina suka ba doli wili kana bitikina na vosa sa vos taki taundu ne vakana moli kula ena kena katusili kai chiko na vosa vaka malua sa vaka ruru ni rarao perto na chikina wal tampo wala tuka na vosa taki na vosa taundu kila vena kata muka ngwe buke na nonta bula ni bi mali wai vali men kapuni ndangaro na nda press bale tele no nda press akin lako may ngusum na kaya sakaka enta siyang namak ka baka mabuota ka ng bula baka mabuota ka na nonda matuway kaya ito na biluta kinalut tundong karon nito po si balut siya nga ninadubos ang tundo tambo ya yan pala ta enta po sa bakang tundo na po sa bakang tundo na chiko ba te kinayalo elako bat nayalo ni loloma nayalo ni beding gomi enta rin po sa bakang tundo nuki iya siya ni bosan dondo sinin karon na yalo kina tau ni bos ko tau daki yana bosan dondo ko ka kina mindang karon na ngusu at lebu na lenu luter suki muri bletan na bosa welenga enta tau lebu raka abia so sing rawat saranga na bosa tau ko ya na mbalabu ni nonda hulu bola tam tegir tu meso lebu suka ngai muri ena mosi ni bosa tawira kena bosa ni vi va sewani na bosa ni vi taki na bosa ni tabata lebu suka kina muri balito kenda enda kaci gon ninda biala ko julo malai enda sing vatambu ichu na nonda bosa menda sarenda takana nonda bosa katuranga ni babuli diau me undou bosa na kena ngonondon me undou ngalu na kena ngonondon me undou todo talaga na bosa ena vakarau ni yalo ni veding gomi na yalo ni lolong kila o tisu ke ina kini ko ya sing bos takir tondondo na faris na wili kana yali proisa ina ngona kabang kini o tisu ke mundo na faris ke mundo na imbulum boru ke mundo na kawaningat Kento na ano matay ni ngono wili ka kini chikil ko tamba ano no mania thundubir to na faris o tisu me bosan dondo takir to betaya nakanga kento takap tu bali bunta matin do sa tunruben do sa la ko tan kene lasing kawit ta kana taw ninto mona wata kena boss enta pa kaya ngato ya ni ko na wili kana el profesa ikaw tisu nangona boss chicken o tisu vera faris o kemdo na bulum borbulu kemdo na kawninga ya baka waitu nando mona ya tangi kembala na roro na nona tone sombo kemundo na bulum bor kemundo na kawninga baka wai bossa ni musita sing ni bossa ndo tisu virto na faris ya na ito ni bossa endo don me rogo weekend kendo to bossa baka don me bossa na no musita no nambula no mo bossa me kawaita ka me nakakuha ni ramu kaboro kin no nambula ndo tenta na bossa liver sa kukuna kin no nito bono bichi na bossa nga au no numa bita na ngona wili kin article ni vida erna ngoni buli era kukuna balata ni atawir na boss kaya bakai ko sing ni pas kaya bakai ko sing rawatan mo bita ron na bossa nga itu kunibir ersali bakata kukuna sarki sorba kana non to bossa sar kambibi do talengo sorba kana no murai go sar kambibi moni baka mata raita kia me kunni na kai ve bakurumbu itake na no muni buna are kendo ngana kama baka rito baka libu na no buna una kalo baleta libu na kai ve bakurumbu itake tuki na mbula na kaukawa na sabsaba na daba nga ikuna rita na posi kake nga baka libu tanga na mungona mo baka rita na posi ni kalo baka rita na buna unikal kai ve bakurumbu itake mo baka sarap kapuni baka sarap baka libu na no mo kani social media internet kuwa angir mebia o sadam ke chuna nito kan matan pemasta kamo ko itala nanomu data si boleh betul ka sadam
Eu na data kita ngawang taga nakani Bible study. Apart from that, o email nga sa ako sa siya nga tali be about china nugungona. Nasarela, bata na nugumulmulum ngayon nasarela. Dotal ka ba ya mo bada ka? Au sa singin ba nga takatali nuguda. Na data sa lang nga nakani Zoom, nakani email nga nakani data. Ya, siya huli ito nga na data sa expire na kaya naka. Yo, nakangobe kaya, soro ba ka na numuray? Au sa kawit, yaw nugu, simbera maniluto ni Kabito. So, siyang nidurumbaon to na palantani, siya susto isu, siyang tara na yung kuwan ng biya. Ya, nasaraya lang nga. Ndo naka, bakang tumumbul. Pinakatag na ngunong biya, nasaraya lang. Kau, mabinakikina ni kuwa. To bembole ito ni kuwa. Do naka mawang olewa. Olewa bakaliw, moray da bakaliw na bosanika. Bakaya uwata. O sa kir-kir bikin to nabyo, kunin to spiritual exercise. Kuniwara ka na singatam. Kakuni nga mo bolatang balatan ko buli Shepherd School. No. Shepherd School nakakita nga mo. Iko donga na mo wili ka nga batigi ko na bolatang. Meno mo mekim mo ka kan ba kaya labi. Kaci sanggaw ka kan mo taka. Mo taka na lomay tamaw. Mekim mo ka kan na mo wili ka na bosi ni Kalou na bisi. So ni chingabar basa nga buli. Chingkaru basa nga buli. And he blinded their eyes and hardened their heart that they should not see with their eyes, nor understand with their heart, and be converted, and I should heal them. Kila binakata mo kaya, dasa singri nga na bosi ni Kalou, sendo na kasana ya, dasa na matambok, sana watu may, runga na bosi, sana watu may na elon, ta kinalomat, dasa na matambok, dasa na jinjibar. Igore, tasong okay desa nga, na vikay na nontambo. Jijibar, matambok, watu may na ilum. Balete ni ko sa singin ni be rongo ta na bosi ni ka. Singin ni be willi ka na bosi ni ka. Ngo na kaya to ni kuwa, ninta singin ni be willi ka na bosi ni Kalou. Matambok, jinjibar, kauko na elon. Kila usa kere-kere. Dava mataray takia o meu kunya na kabi ba kurumbu itaki. Ena nomo ni buna. Cetani sa noraka na libu ni nona biba matambok taki tu ni kuwa. Tana reida ni sa singin be tali rarao e liu na raramo. Libu serangan dara reida na ngona ni biya palatim. Sa reida na libu ni matambok sa ambasi. Ena loma ni lutu bakaris. Soroba kana kaurongoda. Surrender what you hear. Ni sayato na ngona erna siyang ni posoti kina na ipakuhuldo doon. Iya nakani nonrang ngandita ersabaka lewe bunga takira kina non ipakuhuli. Ni sangasi kanunu ng talingan. Arsabang oletan ng talingan na may nakandina. Kalesu kina itugutuguan. Harit? Soroba kana kaurongoda. Kaya ko sa siyangan rongoda, kaya ko sa siyangan ni be raida na bosi ni Kalou, siya nga belangan be rongoda na bosi ni Kalou. Iku sana lako ni tugu wali, sanggas kanunu may nandalingaw, saan jinjibar. Sorba na ka raida, sorba ka rongoda. Mo rongoda bagalib na bosi ni Kalou, mo raida bagalib na bosi ni Kalou. Goto sa raida sa tungaki. Yan ang gasi kanunu, sana liyato may jinjibar nandalingaw. Saya to talaga may mbok na mata mo sa kuko na ilum. Doon nga na kiniwal. Na boso ni Kalou. Ento lava kezi. Nandalinganda na matanda na elonda na loman. Na boso nga ni Kalou. Yan na kinaki. Yan na po nakakina po chisuvechi pita-pita. Au sa solivi ko na iki na indola kiyetis. Natama na indola kiyetis. Na boso ni Kalou. O kwengo o ikemdo na wekang bulomani. Mundo kusarayang do me bakrorong. Mundo baka mbera-mbera nga ni boss. Mundo mbera-mbera ni dum. Soro baka nagkaurungot. Buwan na Kalou. Soro baka nagkaukanya. Ito na itutugulib talang abikin to na matakan ko. Ito soro baka nagkainta kanya. Kung anto sindo ka na sindo ngun siya daw nakanto sa kanya kita. Mundo kita nga may bakarorong tekin na Kalou. Ni sabi na nakakita nga sa takaw na Kalou sa siyang naka-embed kaya kasi sabak binatakin sa kanya ni sabak sabata kina bosi ni Kalou kinamaso. Kila ni Iranacola doko tuwatan niya na kinago na timo na wasiba.
Sisu sambi tu na posini Kalou na kamata. Tuli matanga na kakane sama ko sambi tu na posini Kalou aset da masulaka na kamata sambi tu na Kalou eni volatam kakane amen da reida men da kanye. Ya kenda turun ni bakai kurita goya. Jina ni chukusona leo ni monu vatarane volatam men da kanye. Kenda rani control tal mekia. Tabu tal dona tabu kalao. Sa chico darani vegetarian. Che da pakalilay tanong da kanan meat. Menda soro ba na kain da kanye. Nakapuni baka tuluwa da ike. Soro ba kana nonda isulu-sulu. At en pita wa se tol tine roke ba. Me kako ni nomundo na iuku ko taon dako. At talindro ni ulu kene uku kola. Kene sulu maka na isulu. Na kaba kaya lo nga sawuni. Na kasa sing ni budaraw. Na yalo molu kena yalo malu ngore sakata li sare na maten are to baka sulu mababina kana yalo to ka ko nga na sul taunda dapat kani volta me ka ko ni baka sul tak na tanga na leos me ka ko talenga ni baka sul tak ni sul ni leo na tanga nir sakaba silvecho na no monika lo ko irke nga sakita kana kam baka roor su ka roti kinai lewu sa extreme sar non rakota na chini volta mo Meka ko ni bakasultak na sultangan na elew. Meka ko talangan bakasultak na sul ni elew na tangan. Na sul ni elew na tangan. Mirsak kabak sisi. Kilango na irna chiu. Irna bela ti makaw. Indo na non raleng kaliwu irna natamati ni kalon bela ti makaw. Na kay bato kay na peganisya. Nangarabi Kalou matakaw. Kalou tani. Irna Kalou matakaw. Sira Kalou tani. Dochi ko irna Kalou elew, dochi talaga irna Kalou tangay. Siya na Kalou maten siya na Kalou hunikaw, siya na Kalou yika, siya Kalou daw nga. Nakarando da ka bo irna isirili. Miran do biya so Kalou, meran karayo Kalou matakaw. Iran do kutamay na iuku ni matakaw siya ni Kalou tani ran karaw. Meran may uku tagir, non ri uku. Kaya baka sawo non ran matakaw, baka sawo talang ngayon. Kaya baka dulan talingan, dula talang ngayon. Kaya baka nayukuku nga, baka to baka mama. Yan ang riuku na Kalou matakaw kina Kalou tay. Yer sa may uku tagir talaga ki. Kung nakaba ka si sila becho. Echi ko na Kalou elew. Ergendo, tangan ergendo be uku tagir me baka na Kalou elew. Redang ko na kaya na baka tayo wasi tulsong kalim tikineru. Asakay ko check ko pibeir na leo ni nono wali. Kira-kira nga sa tiko kina. Dombita tani na Kalou ni kaita ni sati ko bikim kikim are dombita tani na Kalou ni kaita ni sati ko bikim ar sa sulebe che ko pe na Kalou kede ngani kaita ni satu ebe elinganra ya domba kede tu kina mama kina sa satu endalinganra dore de sononra Kalou na bekanda na irna basu erti kongoe non Kalou kwa mama udunra mama endalinganra asahunio ko cheko pe na rukni o kisa tu mai sikim na Kalou ni kaita ni sa chigo badawi dombo tu indalinganra dombo tu udunra dombo tu linganra dombo tu yavanra ana yuku ku ni Kalou rangara bersama yuku ku tegirki yana kaka chingocho sakaba silbecho nomdo be uku tekim do chuk mendo rere baka ira Kalou mata kaundong garabuch kaba ka sisil Waya ken mamela sar kambibi na non rere itu basi baka na non dai suli tumba non dai sulu me rokobi kina na Kalou kuangando ka na sendo vakai sulu me rokobi kina na Kalou no sabe parta que no ya sar kambibi yo ya domendo na stage usando rerva ko bagli mo vator sila gele me ulang mandanga i market mo libu sa to rerva ka sa kuya nakata me musapa sul batang to mandanga batanir na radio mana tamater ka o mo na tamata ni kan dudul min to kay na Kalou ni ki ulang mandanga na market tombo to mandanga na sul batang me urai ni no na italay na Kalou jina ni liba market na li dolo mai na ka beli ko to mai ya mandanga ndo na stage sa do mai sa kili ki mo ba sul batang na buno keda nga wala ko ki babonga ki wala sisil sila ibi ya
Ausa kerker veke toniko. Sarada tanon to sulu. E vaka sulu vakatal ngaki na ko irna leo ene sulu kili. Nirsa loko mi kaya lumatua. Meka ko na talindro ni ulunra. Meka ko na vako la sera vaka matine de. Vaka sulu tali me vaka sa kili kirna leo ersaka ersalot. Preta na tul na postongo kili modestly loko mi decent me alumatua. Meka ko ni extravagant eh. Kaya na vaksal vikim do na maramang do tiko na ning to platform matagani ko. Iko na reda na kasa tu bir non da yu. Iko sono top per non dare nelio. Ibo lutu sono yu. Ningone raduwa kina bango talanga da kina non ra top lo ritu mendona taiga tatu tu indakur. Se indomon. Niko sa leka da kituna na bini po sa singat sa rira. Aleka da kibango dona tatu binakato wan rira. Ya sa singa wala kaniya lalu itu sa lo resal tu kana lo mentulu tu non tu sulu. Aku dava ko kili. Kila se talita tu non ra sul na wisele. Sulura neka kuni musutu na tamban. Apa mbota se roko kemundo. Neka kuni short sleeve tu na sul ne bin bonintar na maram. Kila beto kebuka kemuni na buli di kemuni na maram. Kemuni na karere binak. Nyambuli muni rere binak. Kebuka ni ngai bogai sul tu enia. Singin lako tala ni bolo tu na livite magi tu ngai bolo. Bata asosal na moti. Era pakai uta kirni kine so na rala ni bolo. Merli outstanding tu na kendri bolo. Singai non dai sulu me roko wikin nakalo. Singin roko wikin oyi ko singin roko vitali kinendo. Kil er kembal me modest. Me simple ka ko ni patakir na actress me Hollywood. Me lokomi me decent. Me yalo matuad, me discipline. Hari, na guideline bagai volta, me na kami da bagai sulki. Turang aja na maram. Ibu na rena ni ko na kalsa salak me benalutun kabitu na generation go. Sa takaut kete na soti ni doru. Asyang na ba nekitai. Jen ni baten ba nekitai cultural. But keta sa matau na kanta rida indona ka me ruko me to kai kinakal. Kisa nekitai indok kai ruko kinakal, why not? Do it. Me lo riten kina ni ko sa nona chiko nakalo. So na kalsa karir binakan inda menda bakado. Sarenda takana non di sul wana self control. Soro bakana no muda ka de kinto na bekan. Juga na so wa se won tini viti pruching to sukandu. Me baka bini binakata kimdo manda ko ko na bala binakeda nga. Mundo da ka na nona lewa. Kamera kawa ko ena lo mantra kasa binakwa ena buki Jesu Kristo me iebi ko vakaro kasenga ni mundo emeni na non da saka ki ko verta vioka se ko saka ka bola se ko tuk ngai vale se saka mo ka alo bina soro bagana no muda ka turang mi baklo ngatak na saka ka bini ko me buni bi badingui me buni bi baklo ngatak vi yau ko ka kina Veisureti na tarai ena zaka udaka baju. Sorba kana no mila kola. Ena ngai bunga na ambaki no mumbula ena tiki 19. Kyo binakati me bunga na ambaki no mumbula. Au apa buli de vi kuna sal ni buku. Au satumberi kuna sal no don. Ni kusala ko tu. Ena siang ni baka lengai na evam. Ye kuna vitu kuna siang tara. Are tama to o. Ke binakati me binakana mo ambaki ni mumbula. Sorba kana mila kola. Bawulidi kuna sal ni buk kena sal dondon. Yana no mila kola. Sal dondon kena sal ni buk. Ena siang ni tara beneva. Ona didi tu na siang talanga ni tara. Bila kata meuka lewer sa sukai muri. Ena ilako ni vakambauta ni didi dergo. Balete ni risin sorba kana non rei lako. Non rei lako buwiliki non dai takata. So ni ko balatangan cari dana mani velu non takata. Sa sini biar kau itu katurang, gue tak bingan ni cikia usia. Vida usando bebu kibir nor laku ibu ibalai. Cabi tempat teleng sa obosti itu nimo sali kawor kina mata ubat. Numa kaki itu ngai cuma nila. Borok kana mata ubat, borok kana bulu nilut. Liu sa sini lut. Gue ya uka kina kira-kira desoro bakan on dei laku.
non te lako kaya waro kina wili kina non da wuli non da daka me kambimbi na mata ni Kalou ke dona Veisureti Veisureti kana boli batakila asa kabi ko ko ma sa Kalou ngat ko sa kabi kina baka kabi ni baka wati ni lagi asa kabi ko ko ngongo no bo sente na Kalou pro na Veisureti raida ko sa tu ni mata ni katum baka tuki ke o ka sa rongota na tomo ko ndona tamata kantola na katum bona turwa ka baka kabi bataka kana baka kabi telang batike ko baka kabi ni baka wati ni lagi dola na katum ba monro baka kabi batike Jesu na Kalou Veisureti tungo kina ndona na fellowship na wewe kani na veto raki baka kabi ni baka wati ni lami dola na katu mama duro ko mun baka kabi wat na Kalou Veisureti tiko na fellowship ngo na vesi son me chini na nongo vesi na matani kuwa ka na fellowship ya ko na nonda exercise baka yawo menda vakila tiko menda soro baka tiko na nonda mbula ninda sa fellowship tiko ninda sa lako wata mbula wata ke Jesu na nonda ibaka kako na madirus kawan ko tiko kina na mandate ni nonda to loto ni kavitu ni to vision kina mission statement ko mundo lako kabak lut takir na bibu no kita nga baptis takir na tamana kina lben kina rotam bak wulidira merkila na ka kita nga usatu kuna bikim do kamondo kila au na tiko wata ke mundo me ado na ibaka tau tu dingo ari fellowship tiko wata ke kena kimbala kisa tiko wata ke kena na Kalou mendangaru na kete na kai entadaka me baka to red me sarrenda ta soro vagitiko na vika kede ni nondo to mbula nanto to rai nanto lako nanto to kana nanto to sulu nanto to lako na lo mando to kena alondo to soro vagi kede wana ka bale to ko ebina kata me fellowship patike kenda ena vesi anu ko masu na mataka ni ko ina buke kede to na Kalou ke na sona mbole ni to na madabu ke laukina mento tarada kina to mbula bakaya mento baka sineti bakaya la na basic tanto mantana ni to mas turang ki mami ba binata na muni vosa ki mabakila ni ki mami signa do sarto na kauni bakaro ta kina na Kalou baleta ni mimi mbula ki mendo bakawa le takati ni mimi lako batiki ki muni ni mbewe kani batiki ki muni ki mendo bakama salibu na oso ni kina indre ni buru to kuti ki mami mai turanga na baka raw baka yaw edu don mi kemi baka dora na bisi ki mami ndo bite liu na kai bimbi ni mami vive kani kina ni mami lako bataki ki muni ni baka ki no ki sando lako bataki ki muni ni baka ki no sando lako bataki ki muni oni masut ka barita na muni vose na kalatina waselim tikina tin kawono ni ki mami lako bataki na yalo tambo na uchochi ni mo uke ki mami ni ki mami bakila ni ki mami sa vive kani ka vi mali bataki ki muni vision ketsa Emmanuel na Kalou sa tiku choba sama na Kalou sa tiku talanga bataki ki mami ena vision na wale uturanga na muni na sulive ki na yalo sor waki ni ki mtambor ni mami mbula na elo ki mami na lo mai ki mami kina ngoi ki mas me sa no muni na singani okelo ngategir to no muni tamata ka kina vi rasema ting mani bola mata na matanga ni kuwa na mbati no muni vi varuta kilo loma tambo ti na masu na ba vi na va mundo pe ki muni turanga Jesu na ne mami bakambo amen Amen. Nakatal na voleu. Na au mo na bana digital via yang ini wana na bubaka na kina vikenda abi matau valenta sema chuma ina mataka dinaka kwa wiki mitelanga ni mami toka ni kunisha chuma ni bola mata ka enda na vai baka vota na loloma ni nonda turanga na singa binaka ni kwa kana vorota kikendani tana kinda batalin dona na singa tambu ena yakai binaka ni kwa so me musini baka binaka tibo bikenda na mata binaka ni ndai kibikenda ke sar anda sema chumai na mata binaka ni kwa
sabasaka na changanya ovia bana numinga weekend na mataka na kanikuwa na singani mataka maona patangango kana bi tumberi tukino kasini vuli nabi na kena wasitiko anonda Sabbath school lesson ito ni kinpang na mwani malango wakati mimi nakatiwa ni ketsara na shule kanikuwa wanu ni binaka na bukuna na kinda baka talendera na tambu binaka ni akali binaka na batale na ngona ndera sutatale kina baka lego binaka kano muniti kona lolo manino tatura na starbale na ko lebu